Jadi jar umanya nang bibinian nang bungas nih tadi, amun Julaibib Rasulullah kami bakal lahir berdahulu kada hendak pokoknya mendengar si anaknya nang pembungasnya tadi, ma bah siapa gerang nang berdatang to Rasulullah nakai nang didatangakan geser ulun tuh siapa? Julaibib. Kalau itu datang dari lisannya Nabi Muhammad itu datang permintaan dari lisannya dari Nabi Muhammad bahai ulun siap jadi bini Julaibib. Ayo bayangkan pian anak si sugih nih abahnya ala kadar aja kada hendak anak nang bungas kawin warna jelek kayak itu antara bumi wan langit pian antara bumi wan langit ya kayak ibarat tolah anak sidin dikawinakan wan ulun masih mending kan wan kakaya ulun ini kan 11-12 wan Rapi Ahmad alah ayo ulun kada baparagah ada orang maulah akan pantun jadi orangnya waktu tatamu ulun nih kusangka aja hari kiamat sekalinya hari libur kusangka aja Rapi Ahmad sekalinya guru ya Nur berarti kan ada mahiri pun Rapi Ahmad kan itu aku narusakan pantun orang aja lah ada bonga ada ya ibarat dikawinakan wan ulun masih mending ibaratnya 11-12 misalnya atau 11-15 kada apa masih mending ini bumi lawan langit aduh Julaibibnya bumi biniannya langit ya Allah tapi jar biniannya ulun cinta lawan Nabi Muhammad apa nang diminta Nabi Muhammad ulun siap menggawinya Julaibib nang didatangkan siap biniannya menerima nah jawabannya abahnya mon ikam ka itu yang kami kada kau empat bapandir artinya ikam Masya Allah benar jadi anak akhirnya Julaibib mempersiapkan diri untuk berdatang. Woi, yo biar Julaibib asal mimpi nampak kayak itu nah. Hirang keturunan kada jelas, berduit kada ada. Terkenal kada, dapat bini bungasnya minta ampun. Asa kada berjejak di aspal lagi. Julaibib akhirnya berdatang pian. Berdatang langsung dinikahkan, disaksikan oleh Rasulullah dan para sahabat pernikahan yang sangat barokah tersebut. Nikah biasanya orang bila imbah nikah ada namanya honeymoon bulan madu mbah kawin itu kan rame honeymoon rame orang imbah kawin itu kan mesra bener kayak itu nah orang imbah kawin munnya lawas-lawas imbah kawin tak kurang pang sedikit mesranya kecuali bisa maulah sikon menjadi lebih mesra kayak itu. Akhirnya pas malam pertama berduaan deh nih diranjang berduaan ranjang kanakan apa pas berduaan diranjang Julaibib ingin menikmati surga dunia ternyata apa di luar ada kedengaran jihad ayo kita perang Rasulullah sudah tolak perang ayo kita para sahabat semuanya gini Nabi Muhammad berperang Julaibib mendengar malah pas Julaibib dijadi acong bapak dahwannya bini aku yang maaf tadi jadi gini malam pertama kita ditunda dulu ulun hendak umpat Nabi berperang kaitukah jebiniannya inggih maafkan ulun bila ulun masih hidup ulun bulik kayak kesini mun ulun kayak kada bulik lagi berarti ulun sudah mati malam pertama biniannya bunga benar berbicara masalah cinta ulun ingin bercerita ada satu sahabat Nabi ini cukup bagus untuk kita renungkan sebagai bahan untuk memupuk rasa cinta kita kepada Nabi. Semua sahabat Nabi itu cintanya luar biasa kepada Nabi semuanya, tapi di antara sahabat itu ragamnya bermacam-macam. Ada sahabat tuh orangnya nang santun, santai, ramah tamah. Ada yang sibuk berusaha,
ada yang miliarder, hartawan orangnya, macam-macam potongan. Sahabat Nabi ini macam-macam. Nah, di antara sahabat Nabi itu ada yang disebut ahlus suffah. Kalau kita ke Masjid Nabawi, kita hendak masuk ke Raudhah, biasanya kita melewati pintu. Di pintu tersebut imbah kita lewat ada model papanggungan di belakang makomnya Nabi. Nah, itu disebut ahlus suffah, tempat ahlus suffah. Sayyidu ahli suffah Abu Hurairah. Pimpinannya ahlus suffah itu Abu Hurairah. Ahlus suffah ini begawi kada, napa-napa kada, dia bisa usaha. Bila Nabi makan umpat makan, Nabi puasa umpat puasa, kada ada napa-napa buatnya nih. Cuma istimewanya ahlus suffah banyak meriwayatkan hadis karena sarantang saruntung lawan Nabi. Nah, di antara mereka itu ada satu sahabat yang sangat-sangat dipojokkan oleh orang lain, istilah kita. Siapa namanya? Julaibib. Ngarannya aja aneh. Julaibib. Julaibib ini pian jaka kita di Banjar nih, ya Allah, hidup sara besantok. Awak hirang. Berduit kadede. Keturunan kada jelas. Nya kada tahu Julaibib itu siapa, abahnya kada tahu. Keturunan kada jelas, terkenal kada juga. Jakanya awak hirang, bungas kada tapi viral, itu masih mending, orang tahu kan. Ada nih kada, terkenal kada, maka hirang, berduit kada, lengkap, penderitaan tuh lengkap bener, lengkap. Pokoknya Julaibib ini terpojokkan. Bahkan di antara orang-orang ada yang kada tahu lawan Julaibib. Tahu lah jurang lawan si Anok, dia tahu aja. Saking kada terkenalnya kayak itu nah. Tapi Julaibib ini besi cinta yang sangat kuat kepada Nabi Muhammad. Luar biasa kuatnya. Nah, suatu saat Rasulullah ini baparak lawan Julaibib. Julaibib, ya Nabi pun, ikam kada hendak kawin kah? Nabi ini bertakon, ikam kada hendak kawin kah? Jadi Julaibib menjawab, kada wani bemimpi Rasulullah kawin. Sadar diri aja awak nang kayak ini nih. Berduit kada, maka hirang orang wadah kita, hirang lagi Julaibib. Bahasa kasarnya hirang lutong. Julaibib tuh kayak itu. Gigi jangan putih membilak. Sadar diri aja Rasulullah kayaknya kada depang orang nah hendak lon-lon nek. Jadi jar Nabi, ku cariakan kah? Aku cariakan nah. Jar Julaibib mumpian hakon hak. Mun ada juga ya, saking kada percayanya Julaibib ini lawan diri sendiri nih. Kada mungkin nang kayak aku nih payo di Julaibib kayak itu kan. Jangan nang kayak Sayyidina Utsman ka orangnya nyata payo terus. Maka bungas, alim, pemalu orangnya, sugih pulang tuh payo terus bebayan yang artinya berucap yuha jebiniannya ya pak bapoko yuha aja lagi. Tapi ini sarba santok, keturunan kada jelas, awak hirang, berduit kada, terkenal kada, sarba santok aja Nabi aku cariakan. Itulah Rasulullah ini ke sebuah rumah ini tokoh benua nih, tokoh benua ya, jaka ibarat kita wah ini anak calon gubernur, anggap aja kayak itulah, atau anak calon bupati atau wali kota, tokoh di benua. Jadi jar Nabi, aku hari ini datang hendak melamar anak ikam. Nabi tahu pada nang si tokoh ini bisi anak bibinian, tapi riwayatnya disebut anak si tokoh ini pembungasnya saat itu, itu nanti didatangi Nabi antara bumi dan langit pian. Aku aja Nabi datang kena melamar anak ikam, abahnya nih ngaran Nabi nan datang langsung gembira.
Alhamdulillah ya Rasulullah, kedatangan pian ke rumah kami akan memadamkan kegelapan di rumah kami. Himung bener ulun bedatang wan anak ulun, pian bedatang wan anak ulun. Janabi. Kada janabi. Lain aku. Bah, ulun kira pian jana bedatang. Lain janabi. Mbah bang siapa? Nang pian cariakan Julaibib. Mau mendengar Julaibib, abahnya langsung model kayak tahajud gitu nah. Asalnya mingrai muhane, bahasa kami di Kalua mingrai. Mingrai itu kayak bahagia yang berbunga-bunga muhata nah. Bendengar Julaibib langsung caget abahnya. Umanya langsung menyahute mulai di dapur. Maaf Rasulullah, kami bukan kada pasian lawan pian. Amun nang bedatang pian datang akan Julaibib, maaf aja bakal hidup dahulu. Sudah lusianya hirang, berduit kada, napa-napa kada. Nya bibinian tuh bila sangit kayak tak? Nya mahina bila sangit itu kayak itu bibinian tuh dasar muntungnya kayak itu bibinian. Makanya pian jangan coba-coba bakal hewan bibinian. Jangan coba-coba bakal bibinian tuh bilanya sakata kita berucap 100 kata nya menjawab. Karena kata-kata bibinian itu berisi prajurit nang kayak tentara atau nah serang aja bejurut keluaran itu bibinian. Makanya cara ampuh menghadapi bibinian itu baranai diam aja. Selama itu tidak terlalu besar masalahnya, diam. Kalau nya ganal hanya kita berpandir, tapi jangan banyak pandir juga. Itu nang pentingnya aja. Bemamai bini ini misalnya, bemamai dengarkan aja, dengarkan. Karena bila sudah ujungnya hajar kita kencangi. Adakah lagi yang disampaikan? Habis dah dia nyampe nih. Ya kita tutup. Itu ya sudah. Tutup aja lagi. Nah duit Soekarno Hatta 10 lembar. Pasar kamu tolak. Nggih. Tapi kada semuaan bang bibinian kayak itu. Ada tuh kisah aja bang. Jangan banyak pandir wan binian nih lah. Binian nih pian wani mendebat, wani mahwal. Makanya di Quran itu adalah surah Al-Mujadalah. Sebahagian ahli tafsir menyambat bukan mujadalah tapi mujadilah. Surah wanita pendebat. Itu kisahnya bibini mendebat Nabi Muhammad. Siapa nang wani menginterogasi Nabi Muhammad? Bibinian. Lakian dan waninya. Orang ibah melihat Nabi berendai, bah melihat Nabi tertunduk. Ada binian di hadapan Nabi. Itu Nabi itu pak, Nabi apalagi tuan guru. Apalagi tuan guru pun gak ada tahu di guru, mamainnya. Ini binian tuh kelakuan. Sama tuh di media sosial, kada tahu tuan guru, sambatinya. Siapa pelakunya? Binian. Paling banyak binian. Muar bener. Tahu orang mana kan? Kadang-kadang mendengar ceramah guru itu salah paham. Karena ditatak-tatak, maksudnya dikambang-kambangkan sorangan. Ngarannya TikTok tepian berbahaya. Lain kayak di YouTube nih, YouTube ini masih santai. Komen-komennya masih santai. Coba di TikTok itu terbuka lebar, orang ada bahasa sambat macam-macam. Siapa biang keroknya tukang api orang? Minian. Banyak benar dosa bantuan guru. Karena di akhirat nyaman aja, gurunya sabar aja. Jadi di akhirat kena bila gurunya sudah di pengadilan Allah, nah aja guru betarimaan, betarimaan pahala, sini ya gurunya. Asa sabar. Dak kawa malawan ni binian nya bilanya sangit muntungnya tuh ada kisah Ini badannya aja kita. Tapi di sini ada bang, di sini ada jauh sana, sini ada. Nang di alam sebelah sana beda. Jadi jar umanya nang bibinian nang bungas nih tadi. Amun Julaibib Rasulullah kami bakal lahir dahulu kada hendak pokoknya mendengar si anaknya nang pembungasnya tadi. Siapa garang nang berdatang to Rasulullah nakai nang didatangakan geser ulun tuh siapa? Julaibib. Kalau itu datang dari lisannya Nabi Muhammad itu datang permintaan dari lisannya dan Nabi Muhammad ulun siap jadi bini Julaibib.
Ayo bayangkan pian anak si sugih nih abahnya ala kadar aja. Kada hendak anak nang bunga kawin warna jelek kayak itu. Antara bumi wan langit pian, antara bumi wan langit. Ya kayak ibarat tolah anak sidin dikawinakan wan ulun masih mending. Kan mun kakaya ulun ini kan 11-12 wan Rapi Ahmad. Alah. Ulun kada baparagah kada. Urang maulah akan pantun. Jadi orang Jawa to tatamu ulun nih kusang kajar hari kiamat sekalinya hari libur. Kusang kajar Rapi Ahmad sekalinya guru ya Nur. Berarti kan ada mahiri pun Rapi Ahmad kan itu. Aku narusakan pantun orang aja lah, ada bongah ada. Ya ibarat dikawinakan wan ulun masih mending. Ibaratnya 11-12 misalnya atau 11-15 kada apa? Masih mending. Ini bumi lawan langit. Aduh, Julaibibnya bumi, biniannya langit. Ya Allah, tapi jar biniannya ulun cinta lawan Nabi Muhammad. Apa nang diminta Nabi Muhammad, ulun siap menggawinya. Julaibib nang didatangkan siap biniannya menerima. Nah, jawabannya abahnya, mon ikam ka itu yang kami kada kau 4 bapandir. Artinya ikam masya Allah benar jadi anak. Akhirnya Julaibib mempersiapkan diri untuk berdatang. Woi, yo biar Julaibib asa ta mimpi napa kayak itu nah. Hirang keturunan kada jelas, berduit kada ada. Terkenal kada, dapat bini bungesnya minta ampun. Asa kada berjejak di aspal lagi. Julaibib akhirnya berdatang pian. Berdatang langsung dinikahkan, disaksikan oleh Rasulullah dan para sahabat. Pernikahan yang sangat barokah tersebut. Nikah biasanya orang bila imbah nikah ada namanya honeymoon, bulan madu. Imbah kawin itu kan rame, imbah kawin rame. Honeymoon rame, orang imbah kawin itu kan mesra bener kayak itu. Nah orang imbah kawin munnya lawas imbah kawin tak kurang pang sedikit mesranya, kecuali bisa maulah sikon menjadi lebih mesra gitu. Akhirnya pas malam pertama berduaan deh diranjang berduaan. No ranjang kanakan nek apa. Pas berduaan diranjang, Julaibib ingin menikmati surga dunia. Ternyata apa? Di luar ada kedengaran jihad, ayo kita perang. Rasulullah sudah tolak perang, ayo kita para sahabat semuanya gini Nabi Muhammad berperang. Julaibib mendengar, malah pas Julaibib dijadi acong bapak dakwan yang bini aku yang maaf tadi jadi kan malam pertama kita ditunda dulu, ulun hendak 4 nabi berperang. Kaitukah jebiniannya inggih maafkan ulun, bila ulun masih hidup ulun bulik kayak kesini. Mun ulun kayak nak ada bulik lagi berarti ulun sudah mati. Malam pertama biniannya bunga benar, seorang nang hirang benar, dapat nang bungas wani malah pastian demi Nabi Muhammad. Jangan tak ulun parai perang guru Yanur, kita perang kada jalan. Aku berperang nak ada aja dulu, nyata ada kayak itu. Karena cinta kita nih kurang dengan Nabi Muhammad. Akhirnya Julaibib pamit dengan bini Sidin. Bininya pun mengikhlaskan kepergian Julaibib. Perang pian, kada pikir panjang, perang karena kecintaan kepada Nabi Muhammad. Perang tang ting berperang, selesai, Islam menang. Ketika itu Nabi Muhammad berucap kepada para sahabat, para sahabatku semuanya, adakah di antara kalian yang kurang? Tidak ada ya Rasul. Cek ya Nabi, adakah nang kurang? Tidak ada. Cek lagi ya Nabi, Nabi muda sangit. Karena Nabi tahu sahabat tuh ada nang kurang seikong. Julaibib tadi bang, ada lagi.
sahabat kan begaduh apa mencari hirang gitu jurang modelnya tuh kayak itu tak cari aja Nabi. Akhirnya dicari, ya Allah, ditumpukan para musuh-musuh lapah maminan duit. Ternyata ada sahabat nang berjalan tatamo. Bah, jurang. Kan sama pada pakai baju perang toh. Tapi ada pakaian tuh kayak tas singkap kajar sedikit pakaian melihat kulitnya pina hirang benar. Ada salah lagi ya sahabat, nyata ini Julaibib dah. Tarik angkat cek bujur juga pak hirangnya awak jadi lagi nih hirang pada ginto. Ya Allah, ternyata di higa Julaibib ada 7 mayat musuh. Jadi imbah bakalahi 7 ikung membunuh musuh. Julaibib terkena sabitan senjata juga. Syahidlah Julaibib dan disaksikan saat matinya Julaibib itu tadi, bidadari sorga tuh bagajak berabut. Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok, Julaibib ampun kok. Ma bidadari bagajak. Bidadari bagajak, hirang aja orangnya. Dirabuti bidadari. Kita nih harap-harap muha belum tentu bidadari mencari. Julaibib hirang aja bidadari merindukan biar. Dirindukan benar oleh bidadari. Hendaklah kita babiniwan bidadari. Hendak benar loh. Tapi di surga kena kita nih lakian berataan bamadu. Berataan bamadu. Bini kita kena belasan ribu di surga. Jadi tenang aja pian. Nah artinya di sini kada soal bamadu di surga tara saya. Tenang aja. Di binian jangan takajud di surga kena bamadu. Ya mun hendak kada tapi takajud belajar mulai wahine kayak itu. Pulang tuh bagaya aja lah jangan dianggap lah tuh bagaya aja lah jangan dianggap udah orang kayak itu. Pokoknya berataan lakian tuh memandu kena di surga. Salah satu penyebab lakian tuh banyak bisi bidadari yaitu dengan cara banyak bersalawat. Karena dalam hadis itu disebut orang nang banyak bersalawat banyak bininya di surga. Ya bidadari itu deh bininya. Kalau hendak mengawini bidadari ada maharnya, diantaranya salawat. Ada lagi riwayat lain mahrul huril ini, maharnya bidadari itu apa leh bahasa Arabnya ya Allah, falakul khubzi wa qabdatut tamri wa falakul khubzi atau kamakal. Maharnya bidadari itu segenggam korma sepotong roti. Artinya ketujuh bersedekah. Itu mahar bidadari kebian. Apalagi bersedekah gesan acara maulid nih. Jar Sayyidina Abu Bakar Siddiq napa? Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Orang yang menginfakkan hartanya untuk acara maulid itu jadi kawanku kita di surga. Jar Abu Bakar Siddiq. Itu maharnya bidadari. Ada lagi mahar bidadari yang lain, apa? Disebutkan dalam kitab Tanqihul Qaul Al-Hasif, Syarah Lubabul Hadis. Itu diantaranya mahar bidadari membuangi kotoran yang ada di masjid atau di musala. Najis, tahi cacak tuh sebiji bidadari dapatnya tahi cacak aja. Nah makanya yang paling banyak bini itu kaum tuh banyak pada bisi bini. Apa sekali bersihi tahi cacak saraok berapa biji ngintong banyak benar bisi bini kaum. Nah makanya bini kaum jangan mandi buruk, untung di kaum untung bener sih din. Tuh tahi cacak telah. Jadi ada nama takon guru-guru aja. Amun tahi cacak aja dapat bidadari tahi ayam bang. Apa guru aja. Riwayatnya kan anu nang halus kayak tahi cacak aja. Mun tahi ayam bang jar. Jar guru mun tahi ayam sama bidadari juga. Tapi ada beda sedikit aja. Anu bidadarinya lama mungkal. Karena tahi ayam tuh ganal bang. Guru aja saya kok. Mun tahi sapi bang. Sawat jusilin tahi sapi ada di masjid tambuk sakampungan. Apa kisahnya sapi naik ke masjid tapi hiral di masjid mana akal.
Bapal bener gitu. Jadi je guru ada bedalil lagi itu tambuk sekampungan. Pesawat sapi bihiran masjid mungol bener. Nah, camboh lalu kita camboh pembukuan. Nah, jadi bidadari tadi marabutakan si Julaibib dan itu dilihat oleh Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Nabi, untungnya Julaibib. Ternyata Julaibib lebih dirindukan oleh orang langit ketimbang orang bumi. Orang bumi sampai tidak mengenal dengan Julaibib, tapi Julaibib lebih dikenal di atas langit. Kabar berita itu pun sampai kepada bininya. Bininya pun menerima. Kada sawat apa-apa biar ya ini jualan janda kembang tuh itu lah. Janda kambang, mbah nikah lakinya mati. Desawat dia apa-apai. Desawat dia apa-apai. Janda kambang bujur. Jurang janda rasa bujang ya itu tak. Dasar bujang sabatannya aja janda. Mbah akan nikah ya. Menikah nikah di arah nang tatah-tatah situ nah biniannya. Menikah di situ. Bah tuntung nikah bulik jalan tol Tiranjahtera. Lakiannya mati. Jadi biniannya janda langsung janda kembang jadinya lah. Nah, mana gurunya kejadian kisah ada kejadiannya gitu. Contoh bener contoh kejadian kisah aja Pak. Nah itu jadi janda biniannya itu. Tapi di sini kita bisa mengambil ibrah, mengambil pelajaran. Biniannya cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga tidak menolak saat Nabi ingin mengawinkannya dengan Julaibib. Lakiannya si Julaibib cinta benar lawan Nabi Muhammad sehingga saat malam pertama yang harusnya ia berbulan madu ia tinggalkan demi mengikuti kepada Nabi Muhammad. Ini kisah orang cinta benar lawan Nabi Muhammad. Nah kita bisa menimbang-nimbang toh di mana posisi diri kita saat ini. Kalau toh ternyata kita lebih nyaman mengeluarkan duit untuk yang lain ketimbang untuk Nabi Muhammad, berarti jelas cinta kita ini surut. Sudah urusan menyawer artis ya Allah nomor 1. Bila sudah menyumbang untuk agama, berhitung benar. Nah berarti apa? Cinta kita ini surut kepada Nabi Muhammad. Surut benar. Nah makanya melewati momentum perayaan Maulid ini memupuk rasa cinta itu nah. Jadi makin hari kita nih makin banyak acara, makin banyak mendengar kisah Nabi, makin banyak mendengar kisah sahabat Nabi, harapan besar cinta itu makin beganal kepada Nabi Muhammad. Itu harapan besar yang paling utama. Nah itu aja gitu, nanti sampaikan lah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Sadang belum sah 11 sampehan sadang supaya ulun kawa istirahat juga ya lah. Ulun besok jam 6.35 terbang ke Balikpapan. Jadi kada kawa lakas bener pesawatnya. Ada lagi bang pesawat lain, aku jangan bisi pesawat sauran. Masalahnya kan ada bang. Ibarat ada aja bisi menukarkan minyaknya. Nah itu tak. Jahikan saya ingin lah nanti sampaikan ulun minta rela. Kalau ada salah ada khilaf, mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkah, selamat dunia, selamat akhirat, dan Nabi memberikan perhatian khusus kepada kita. Mudah-mudahan dari dunia sampai akhirat kita dapat syafaatnya beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.